stand up. Hello. Pas nih Dr.Ampareen. Ya, Pak. Hukumnya Jingklam yang ia perlu yang ini, walau dia mengingi Jingklam hak dipenar, yang saya klamu dikasih untuk siapa mau diapa ini Jingklam yang ini. Welcome, Dr.Ampareen jaga channel ini bagi jikbar kodi PUA Jingklam apa yang baik. Satu lah. Kemudian Shibon Yapi Barok. Selama penyeri kat ni kipriu, kialung hakane kajaka de yau berwan snap ya kata polisi pentrekam jong Ka NPP. Ngayat syurum syeneng hari ini por bakwan poy hakasnong ngetepi bakwa kali kat tu kat ni ki issues ki ba dan haka jengmut ke jingperkat ke jongpi bakwa rekomen Shibon bangayo bangan senran yu para jonga uhabamut dekhar habahun dekhar ibayale yakani ka election na ka Maukayaw constituency naraburam yaki kaloy ki wahya suno ki members jong Ka NPP ki badan hangni bat kamtam le yapi ki nong shong shnong manakani ngawan sa juway nga kren na kajentia ki apen komik penban tungaw nga bahaban na yat shoes kugalenti yat bet na kaktiin ka piyas ng tulang mo balay nga slogan hok panganuan siya sa Sahsniang. Kani gamday kasin kabamingkong mangawan siya sa Sahsniang, no? Ngawan siya sa Sahsniang, hawar hajar lay, hakapor, bakadam, katuga Jingja, karaslusi, hakabaki refugees, kiwan dan siyang hakani kamadan hangi, hakatakapor nga ngawan ng takajimba, but nilayarap yigitigilong yung Shibon mo, kidalong keluar hakatukapor. Masausi tahadok mentaru hidang don kung kita hikana bakam tak don kita kesuk kesan hakani kakapot jong kejela kejongi hadok mentamene kasin kebaar bangawan syani syapo Sahsniang kadai bangawan play ya kadai ke orphanage hangni hapo Sahsniang jompi kataru kadai nakabenta kakam kababaha menta kakenti ngawan yang nakasin kabalay siya Sahsniang nakabenta kakam kababaha ngawan bangan senran yung paraw jongaw wakipre warok yung popil nganya tuho yupi habang niyalekay football ugoy kipo lada start ki player kano kanoro lada goalkeeper ang start ka goal kan rong jrok kinsa job ay kakiwayo ihaba mo ide kay goalkeeper jongi ibang pet ibang mo pan pet ya kata ibang habon idwan ban defend ya pi kinong syong shnong jong kani kajaka kajongi Himdam kam jing start han ba namarha assembly nga layatu mga yaki
Kabadan kam penyele kalau ba ki constituency baro ki ban penjob ya ki MLA ban point wa assembly ban defend ya ka sarkar kabakwan. Kajing kali joma kalong bakri ka Sahsniang pikroy na em ban ay nangi ya ka sarkar kabakwan da kabaki penjob ya i habahon dakar. Pinkai shitom na em ban banakani ka constituency ka NPP kanyo sa kaway kasi pinle shitom na em. Nga ang yabi kabadan real promote ki MLA kamnya opinion siyo ki MLA pero ang real promote kinyo balikan Nilay nga ang yabi man bangawan siya sa Sahsniang ngalikhay na kabut beto dasni kabut ka nga beto balay ka beto kabut ka nga nado arajar lay hado arajar arulay dakay puy kanas nem arpaus nem lenter kasurok kabakuni lada pipenjot ya iba habahon dakar nget yang na NPP kaman lam ya puye katay kasurok pipenjot dari pinantaw na emang penjot yi nga ang yapi kidaw jong kajing sa deal kiday kita daha kapor election kimong siyong snong kim pikir banda pengkhan sani banda pek sani ya kimong yele election dakababurong ya i MLA beren jongpi kahit ko tayo i Tinraingan ong yapi ka Jing jong i MLA jongpi i beren wala ilayo sipon ki Jing bentoy nakasorkar lang kmat ka NPP ka Jing golong isyong dat ka timbi Piki mong Sahsniang, pikwa ban siyang sa pagkatimbi, pikwa ban let siya katimbi. Aba pikwa ban let siya timbi. Pihap ban penskem, pihap ban niya penpelilan. Namangan niya po, yapi, nililay man hakiniki Sahsniang balabet, nidon siya do timsi. Nidyo ay mangikitimsi. Utimbi udang yo kato kat ni mentang ngayos nga irang ba bayiong ba kilayo jing bentoy nakasiyam skim ro kajing kali kalang balay kalang kunta balay baya siya silyang kunta pinangaong yapi mapiki Sahsniang piliban her siya katakasnong kiyong kasnong ayu mentang kabayo adon ruplo Kabalay mo niya lang yun sa mukhap panongi ki mukhap ko mukhap pibalayo yun kasi kersyam lang manyayo lang mangigit Sahsniang hilang na pimnamlan na hiday balit na marbalay kanu kathan kabasa din ha kanu kajaka hinday ba niya siyong tang paramaki Pigay na niya panlem niya katagajing kursyan na katakasnong na magpiladang kang o MLA ubadon hat Team A. Team A kita jela kapain kijangi. Pitang parya kung kajat benril. Nget kang sawan ka PGP bakal sensinsya dia pi. Hakatakapot. Kanapan gori kinong Sahsniang pagkeren kakaktin hindi. Pinsayale palo. Pinom sinambyang kapali pantel sama iya kakakacing topor kadai hakapor election ugatan nyabat kita siya tayo sa din ngamiyos ngo topiwan ya keren kinhala kita nganhala mga uwayahan nyabat siya karmo ublay kursuyapi instant pagal hills
ka state bahit kami ka Meghalaya